Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor adoror Rohingya bái boinain? Acá gorí de onora ze ziyót asó, Allaye onorare gom raikké. Alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal 23 station or torfóttu onorar bái añí Nur Kamal. Aijja onorar muúntu añárar ekkán Rohingyar hóbor, añárar fundóruwa Rohingya bái boinain, maa boinain, baf báiyain, guragara báiyain, 15 zon Rohingyare Indiyar mazé arrest goijjé de, endilla ekkán hóbor onorar muúntu detail or sáñte buzáibolla aiccí. Rohingyar hóbor, Rohingyare no hoilé ar haré hoiyúm? Rohingyar báfa sinta Rohingya no goillé ar hone goríbo? Étolla bóli Rohingyar muúntu Rohingyar hóbor loiyóre hámica aibólla kucíc gorí. Foila cúrur mazé hóbor yián hoibar agottún Malaysiar coronavirus or update. 25 tarík Julai 2021, Malaysiar mazé coronavirus noya gorí case óiye de 17,045 zon. Aijjar dinor mazé noya gorí manúic gom óiye de 9683 zon. Noya gorí óre manúic moijjé de 92 zon. Ar bakigín ki hoiyúm, ín de fottín onora hoi faro de hotá. Afsus, beci coronavirus din din beci barer case. Añára nizore safe gorí solibálla kucíc goijjúm, Allar hañsé dua goijjúm, Allaye añárare e ababiyar mottu beggúnore basaibólla. Ehón aiyí ziyán ekkán Indiyar mazé añárar hodún Rohingya bái boinaindóre arrest goijjé de, dóijje de, yiánor ekkán hóbor táke tarar egana gucthíye zani fare fán. Nam só detail or sáte hoiyúm añí ekkuare, onora dóijjo dóriyoré, bordac goríyoré guñça fúniba. Leikké de eçé hoódde, 15 Rohingya immigrants, including six minors and three women, have been held by railway police force, RPF, in Assam's Karimganj district. 15 zon Rohingyare ere dóijje de eçé, só zon accíl de ziínore minor dóre, mani ziínore gura dóre, cóñço dóre eriya, nabaloikká. Héndilla accíl de só zon, tinnúa maiyafua só, argín morotfuain eriya. Beggúnore 15 zonore Assam Karimganj district hoódde yíanor mazé arrest goijjé tarare. According to report, 15 people who were sitting on platform number 1 at Madarpur railway station, after observing some suspicious activities, they were about to board the Silchar Agartala passenger train on Saturday. Ziín 15 zonore dóijje de ítarare report onuzai hoóde, report motafek, tará hoóde Madarpur railway station or mazé hoóde 1 nombor platform or mazé boi tákkil, ítara Silchar Agartala passenger train mazé uçíballa, ítara mani ticket loiya manúic uçíballa bóli hoilé train ot uçíballa boiccé de, mani 1 nombor platform or mazé yián boi tákkil de tará e zagar mazé, ettukkúnor mazé tarare cóndo lagiyóre, tarár has kam, tarár lorasora, tarár hotábattarare, tarare ki gorí cóndo goijjé de, cóndo goríyoré tarare dóra giyé. Conibar din, giyé de haliya. After interrogation, the RPF official found that all 15 people were immigrants who had entered India illegally without valid documents. They were staying at Aligarh, Uttar Pradesh. Ítarare mani todonto gorí baade zani faijjé de tará Indiyar mazé honó document sára illegal báfe tará goillíl, ítara tákito ze Aligarh, Uttar Pradesh hoódde, yíanor mazé tará ki goittó? Tákito ítara. And reached Siliguri a few days back and then traveled to Madarpur from Siliguri by a passenger train. Ítara hoddin age Siliguri hoódde yíanor mazé foóñiccíl, ítara héntun passenger train ot goríyoré Madarpur hoódde héçe foóñiccé. Aró hoódde, among the 15 Rohingyas, there are six minors and nine adults, including three women. Héçe 15 zonor bútore só zon gura, dhoóñr tin zon beçiyain, aró ziín asé híin óilde adults, ziínore giya dóre eriya, balok, baloikká dóre, mani balok óiye no deri ziín 18 bosór óiye, 18 bosór fure, 18 bosór uore ítarare, híin só tin zon maiyafuain só, só zon gura boiccá fuain só, tarare 15 zon arrest goijjé de héçe hoódde aró, they came from Alipur and their next destination was Agartala. Hítara Alipurottún aiccé, hítara next tar giya accíl de, monzil accíl de Agartala hoódde, yíanor mazé zadde ítara, yían ekkán town. We found them seated on the platform while they were about to board the Silchar Agartala passenger train, an RPF official said. Ítara hoóde Boi tákkil de thaimor mazé tarare añára dóijji, ze tara mani trainot uçíbar thaimor mazé eriya, kúb hañsá hañsá trainot uçíbar, hétukkúnor mazé tarare añára ki goijjí, arrest goijjí. Hítarar nam só zodi se onoráttu fúinto mone hoódde óile, aññí tarár nam só, tarár nam geram só hoilé, tarár egana gucthíye siní faribó bála gorí oré. Hítarar nam só hoiyúm aññí, Rohingyas have been identified as Kauser, 19 bosór, Muhammad Ayub, 28 bosór, Muhammad Sayyed, 30 bosór, Muhammad Anis, 14 bosór, Muhammad Ismail, 16 bosór, Muhammad Rafiq, 19 bosór, Sona Mehar, 28 bosór, Zainob Begom, 30 bosór, Subaira, 18 bosór, Rafia, 7 bosór, Muslim hoiyóre uggúa asé nam, Muslim 5 bosór, Dilara 9 bosór, Nur Ajida 7 bosór, Muhammad Islam 6 bosór, ar hoiyé de Nur Fatema 3 bosór. In total 15 zon añárar Rohingya gura bái boinain, ma boinain, baf báiyain. Itarare Indiyar mazé ekkán rail stationor mazé ziyánor nam añára dóijji, híyanor mazé itara trainot uçíbolla boiccé de itarare arrest goijjé. Yá baade hítarattún aró ki ki faiyé en hoódde óile, eçé lamattún eçé aró hoódde eçé, the official also recovered three identity cards issued by the United Nations High Commissioner for Refugee, tinnán tarattún UN or card accíl, nine mobile phone handset, nouwá mobile fail, and around Rs 50,000 cash fail. 50,000 hañsé thiañ tarattú ki faiyé? Thiañ yó faiyé, endilla buli hoór. Later, the arrested Rohingyas were handed over to the Government Railway Police, GRP. GRP ziba Government Railway Police asé, tarare gosai diya giyé tarare. Toi yá itarare ki goribo, itarare ki ziyól dibo, itarare ki Bangladesh foóñsai dibo, itarare ki age ziyót accíl, zeçé tákito, híyanot foóñsaibo? Iín Allah hoit fare, tara sorkaror zeilla gorí óre tarar uore karwai goríbar asé, action loibar táile action loibo, eéñte sári dibar táile sári dibo. Tarar egana gucthí ziín asó, ze ziyót asó, taralla kucíc gora foredde óile, háñçi úñçi óre sura forer hoódde óile, yián tuáñra goríba, yián de tuáñrar uore zimma tákibo, bakigán. Yián ekkán Rohingyar hóbor de tolla Rohingyar hañsé zana giyé. Hoito fare tara dóra hái giyé, tarattú mobail tobail loi félaiyé, tara hoito ba egana gucthíye nozanibo yó, hoiyó nofaribó, besara ain, beseri ain, hon halotot hoddúrot asé. Aññí zeddúr hoi fari, Indiyar mazé ítara age ze zagat accíl eriya, ziyánor nam aññí dóijji, zaga yíanor mazé yar age yó hodún manúic cánti no fai Rohingya, zaga yíanottún Bangladecót aizar goi de eçé, Bangladecór bordaror mazé ziyán Moulvibazar buli hoó, eçé arrest goijjíl, dóijjil tarare. Te manúic zaga yíanottún eéngorí Rohingya dárkalla án hoódde óile, aññí ziyán fúinni, zoddúr fúinni, ekzonor report mozin, e zaga yíanor mazé Rohingyaye Rohingyare tákito noder. Rohingyare Rohingyaye tákito noder. Ducmoni goragori. Zendilla decór mazé lagai dito, gunari félaito, héndilla eçé yó Rohingyare Rohingyaye cántit táito nodedde, héndilla uggúa maincór nam fúinni. Zeéñtte thaim óibo, huá foredde thaim ailé, manúic íbar fothó só, manúic íbar detail só, komor muntún aníyum. Zaga yíanor nam óilde Aligarh, Uttar Pradesh. Aligarh hoódde yíanor mazé eriya, zeçé Rohingya Aligarh hoódde zaga yíanot táke de. E Uttar Pradecór Aligarhor mazé ziín Rohingya asé accíl, Rohingyare Rohingyaye zalat de tái no fari manúic yíanottún ikká dikká dam mazé kessú Indiyar fulic ókkolor átot fori zargói, kessú Bangladecór ókkole dóra hár. Cánti no faiyér entún kessú Bangladec forar, kessú oinno oinno zaga mazé lorer. Zeéñtte manúic íbar nam dóra foredde thaim aibó, incáallah komor muntú manúic íbar nam só, fothó só, detail só házir goijjó. Eéne to honó honó uggúa maincór izzot loiyóre on screenor mazé no kélai, manúic íbaré loi aá foredde hoódde óile hámaka eddin muúmikká zaiyóre komor muntún íbaré present goijjó. Acá gorí tuáñra buzí faijjó, komoré kome honímikká no zalaiba, ocánti no goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.